سبيل النيابة للشيخنا علمنا بالشيخ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العلي العليم على كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع إخوان المسلمين. وقال رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Faslun fi adabit tayammumi. Ini suatu fasal pada menyatakan adab tayammum. Ini suatu fasal pada menyatakan adab tayammum. Maka jikalau lemah engkau daripada memakai air karena ketiadaan akan dia air, kemudian daripada engkau tuntut akan dia hendak berwudu, lalu banyu kadada dan sudah mencari kasana kemari kadada, hendak berwudu banyunya kadada dan sudah juga berusaha mencari kadada juga. Maka gegantian wudu ketika kadada banyu nang sudah kita berusaha mencarinya banyu, gantiannya tayammum, ya kan? Alhamdulillah kalau di daerah kita sini urusan banyu kada kekurangan. Alhamdulillah. Baik itu di sungai kah atau di sumur kah dan yang lain-lainnya. Jadi kalau di daerah kita ini mungkin batayamum dengan sebab ketiadaan banyu, mungkin itu tidak terjadi kemungkinan lah karena banyunya banyak. Nah cuman yang kedua ini bisa terjadi, atau karena sesuatu yang menegahkan daripada air kepadanya daripada binatang buas. Oh, masalah yang kedua ini banyu ada, tapi kalau hendak mengambil banyu ke situ, hendak berwudu ke situ, ada binatang buas. Binatang buas ini biasanya ya kah membinasa. Ada ular kah misalnya, atau ada singa kah misalnya. Nah daripada kita itu diterkamnya binatang buas hendak mengambil banyu ke sana, maka boleh kita ganti dengan tayammum. Jadi yang pertama tadi mencari-cari dasar kededa, yang kedua ada ujar orang di sana, tapi di situ ada buaya pangjar atau ada harimau pangjar. Nah maka itu baik bertayamum ya. Atau ada orang yang berkehendak, apa itu bacaannya? Apa itu ya? Mengejar akan dikau. Atau ada orang yang berkehendak mengejar akan dikau. Munnya kita kasana binatang buas kadada, ujar orang banyu ada di sana.
binatang buas kadada aman, cuman di situ ada orang yang cager menyasahi kita. Anak mengganggu kita manusia maksudnya. Nah, ada penjahat umpama nih masalahnya, maka batayamum jua. Ada perampok kan misalnya, ada penyamun kan di situ. 3 sudahlah. Nah, atau ada air. Nah ini. Atau ada air, banyunya ada, dan mengambilnya kadada dihalangi binatang buas, atau kadada juga orang nang jahat di sana nang cager mengganggu kita, tetapi berkehendak kepadanya air karena dahagamu. Nah, tetapi berkehendak kepadanya air karena dahagamu. Cuman masalahnya ini banyunya ini mun dipakai berwudu maka hendak minum juga. Amun dipakai berwudu minum kada kawa. Haus benar. Jadi diutamakan minum ja. Adapun wudu ganti lawan tayamum. Nah itu. Ini misal bajunya nang dipapadaakan. Nah, mun bajunya banyak lah agan minum puas, baudu cukup. Nah emang itu kan boleh tayamum. Kegandangan kita kisah Rasulullah SAW, ya kalau nang ketika sahabat-sahabat kehausan, ketika mahajatakan banyu hendak baudu, banyu kan ada. Disitulah Allah menampakkan kudrat iradatnya kepada baginda Rasulullah SAW yang disebut dengan mukjizat, yaitu keluar banyu di salah-salah jari di Rasulullah SAW. Keluar di sini banyu, ajaib. Kalau Nabi Musa mukjizat sidin, batu dipukul sidin lawan tongkat keluar banyu. Fam fajarat min husnata asyrata aina. Imba dipukul oleh Nabi Musa batu aturannya kada ada banyu dalam batu, keluar 12 sumber air, 12 mata air. Fam fajarat min husnata asyrata aina. Ini nang masih dibaca orang tukang apa? Nang memiliki hanau masih. Nah, buan panggulaan. Ini bacaan buan panggulaan. Saya kira bebanyu. Ajaib juga nih. Tapi ternyata lebih ajaib lagi kalau batu keluar banyu, ajaib. Tapi tidak ada yang tidak mungkin bagi kudrat iradatnya Allah. Kalau Allah sudah berkehendak, Allah menampakkan kekuasaannya, keluar banyu dari batu. Yang lebih ajaib lagi, di salah-salah jari Nabi keluar banyu. Nah, jadi keran, model kayak keran. Masya Allah. Jadi sahabat nang kehausan minum sepuas-puasnya, wadah banyu nang puang hibaki sehibak-hibaknya, nang mana hendak baudu, bahkan ada nang mandi. Berarti banyak banget bajunya mensawat mandian dok. Ya Allah. Dan ternyata wa khairu ma'in qad naba. Kalau nggak ada apa kasidahnya lah, sebaik-baik banyu adalah banyu yang keluar dari sela-sela jari Rasulullah, lebih mulia daripada banyu Zam-Zam. Jadi di antara mukjizat Nabi bisa mengeluarkan banyu di salah jari. Jadi masalahnya ini banyu ada tapi dipapadaakeun, amun dipakai baudu minum kada kawa. Atau jar dahaga taulanmu. Taulan tuh bahasa kita kawal. Kita kada haus pang. Lalu hendak kita pakai baudu banyu tadi, ujar kawan, aku haus benar.
Jadi nang mana nih nang didahuluakan kita kah memakai berwudu sedangkan kawan kehausan. Jadi masalah ini bariakan ke kawan saja. Berwudu kita ganti lawan tayamum. Jangan kena bakaras kok udah kau memberi banyu aku nak berwudu kawan haus. Nah, tapi kalau di dalam kitab fikih mabadi ilmu fikih, nang kehausan itu adalah nang dihormati. Nang kita itu bakalah, artinya banyu nang tadi dipapadakan hendak berwudu tapi ada orang hendak minum, kita bakalah kita tayamum banyu unjuk lawan orang hendak minum. Ini lamun orang nang kehausan ini nang dihormati. Kecuali nang kada dihormati orang tersebut, maka masalah itu kita pakai berwudu lebih utama daripada memberi banyu orang nang kehausan tapi orangnya kada dihormati. Di dalam fikih itu diantaranya apa ya, orang murtad lah. Nah nang kakak itu tuh nang berat benar masalahnya. Kada ingat lo nah beberapa macam 6 macam masalahnya tuh. Mun orang yang baik-baik aja kehausan, nah bari banyu. Gua kada gambangan memberi banyu nih lah, ya kah? Ada kalau kisah babinian pelacur, ya kah? Babinian pelacur zunat atau zaniyatun, babinian nang penzinah diampuni dosanya oleh Allah gara-gara pernah menginumi banyu kepada anjing nang parak mati kehausan. Nah, anjing tuh itu ada di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Kalau ada riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim tuh di dalam Riyadhus Shalihin tuh rawahul Bukhari atau rawahu Muslim atau muttafaqun alaih. Artinya hadisnya sahih. Bibinian nih kehausan di padang pasir, ada sumur, turun sidin pada penzina nih nginum aja sepuas-puasnya. Sekali naik dari sumur ada anjing itu mengisap-isap pasir nang basah nang ada di pinggir sumur. Lalu berpikir bini tadi mah anjing ini kasihan kehausan kayak aku tadi juga. Nah, lalu akhirnya turun pulang ke sumur, manci bukakan banyu lawan si patunya. Jadi si patu tadi dipacul, cibuk banyu, ikut non gigi naik, mana tangan dipakai hagan bepingkut. Lalu diminumi anjing tadi, kada jadi mati, haro gara-gara itu dosanya diampuni Allah. Jadi ganal pahalanya lah memberi orang banyu nang kehausan. Itu banyu putih, apalagi banyu kopi. Bah bisa kopi pulang bisa nih lah. Jadi memberi makan orang atau memberi minum orang itu termasuk amalan yang idkhalu surur ala qalbi mu'min afdalu min ibadati sanakah memasukkan kegembiraan ke dalam hati orang yang beriman lebih afdal daripada ibadah setahun. Ada riwayat lebih afdal daripada ibadah 60 tahun. Salah satu menggembirakan orang yang beriman adalah nang parutnya lapar, rakungannya karing, kita beri makanan minuman mahimungnya. Jakatamu itulah jauh-jauh beilang. Ayo sampai sidin kehimungan dijurungi banyu, dijurungi makanan. Ganal bana pahalanya itu. Ganal bana pahalanya. Kembali kepada kisah kita. Atau ada air hadir tetapi berkehendak kepadanya karena dahagamu atau dahaga taulanmu, atau ada air banyu ada tetapi milik bagi orang lain daripadamu. Nah, banyu ada tapi ampun orang hendak berwudu
banyu ada tapi ampun urang. Ya Pak, tukari tukari dulu. Oh ampun banyu, kira-kira menhajar bodoh kada batu tukaran nak kalau leh. Jangan di benua kita nih lah kada batu tukaran. Cuman nih kisah banyu nang alih. Ya kalau mungkin orang sayang juga. Nah mengkedak aku memberiakan tukari dulu. Jual ke banyu, hagan apa? Hagan bodoh. Berapa harganya? Nah mun harganya standar aja tukari duitnya ada juga. Tapi mun hakun juga menjual harganya cager nang berapa kali lipat harga standar. Baik betayamum ja. Ya kan boleh aja betayamum. Larang benar menjual. Di Makkah tuh larang banyu pada bensin. Mana nang bisa ke Makkah. Jadi di situ harga bensin lawan harga banyu, larang harga banyu. Oh di Makkah. Anu kita bang larang bensin pada banyu. Ya kalau nah di Makkah larang banyu pada bensin. Kalau kada salah saliter banyu itu seharga 2 liter bensin. Ya kalau jadi murah bensin itu. Jangan kita bertukar bensin di Makkah lah bawa ke sini. Maangkot kayak apa? Rasanya kayak itu telah harganya murah bener bensin. Jakanya misalnya bensin tuh 2 rial, ya kalau di anu banyu berarti 2 kali lipatnya 6 rialan. Rasanya kayak itu tuh. Larang di situ banyu larang. Ini memproses banyu laut nang masin diproses jadi hambar. Ya kada ada banyu nang di dalam tanah kada ada ke laut. Ada aja zam-zam, tapi amun zam-zam kada kau jadi pakai nang hagan orang berataan. Zam-zam itu kan untuk diminum aja. Nang untuk di masjid itu memang zam-zam. Tapi kalau untuk di hotel hagan orang mandi, hagan orang nang itu harus banyu laut. Tapi banyu laut nang sudah diproses. Amun nang seadanya kan masin kada kawa. Nah, jadi diprosesnya nang masin jadi hambar. Datang ke motor tangki matar ke hotel mengisi tong. Nah itu bang, jadi di Makkah tuh juga larang bayar hotel kalau banyunya itu larang. Sehari hitungan 1,5 juta misalnya ya Allah atau lebih. Untuk kita nih alhamdulillah. Tapi mun bahahakunan baik banyu murah ya kalau pada biar minyak larang asal banyu murah. Ya kalau nah mun banyu larang ngalih bener. Kita nih banyu murah aja alhamdulillah. Banyak banyu. Tapi pulang lajar nang kisah nang banyak-banyak nih jangan juga dibuang-buang lah, jangan juga disia-sia. Aku banyak aja banyu jar lalu disia-siakan, jangan. Bisa kualat kena kualat tuh artinya bisa ada hukuman dari Allah. Ada ulang terbaca di satu kisah orang kasusugihan, orang kemakmuran di kampung situ sehingga roti itu diulah papalet istinja. Palit istinja. Oh sombong benar. Banyak pun aja beroti begudang roti begudang. Jangan bahari makanan roti aja. Lalu karena kebanyakan roti diulah papalet. Nah orang lawan batu ini lawan roti. Nah jaka wah ini juga telah kebanyakan berduit. Meliket rokok duit ratusan ribu. Kebanyakan berduit. Ya kalau jadi meliket rokok duit dicoba selambar cus. Hati-hati kena bisa bangkrut. Itu terjadi di zaman bahari nang roti tadi diulah nang memaliti najis, ternyata di situ Allah kada mengirim banyu lagi, kada hujan lagi berapa tahun, kumarau, tumbuhan bina kada nang bagusnya. Apa nang terjadi? Karena kelaparan tamakan roti nang bekas dipalit tadi. Jadi rutin yang bekas dipalit pakai memalit najis rupanya ada. Kalau nang karing-karing dapatnya jadi di kiki-kiki dulu sedikit nah.
tapak saya hendak kadak itu mati paham kan. Jadi artinya kita nih walau banyu sing banyakan jangan tapi dibuang-buang. Amun hagen manfaat ayo jangan dibuang-buang. Lain orang wali lah membuang banyu ada kisahnya. Nah, keingatan ulun ini pengisah lah, maaf lah. Nah, jadi dia tuh anang ilmi satu hari ciok banyu di sungai simbur, nang disimbur kartak ada manfaatnya nih menyimbur kartak. Jalan disimbur. Ciok banyu di sungai simbur kartak jaka membuangi dabu kah ini kada juga nang simbur bener loh. Sampai ditagur Mama Sidin jan kenapa jadi besi simbur kartak kada apa faedahnya jaka dibuat ke drum kada Sidin berdiam aja. Nah kalinya esok harinya atau berapa hari berikutnya datang orang Sungai Salai Ampah Margasari. Nah, situ banyak murid Sidin. Ulun alhamdulillah sempat bertemu murid Dato' Anang Ilmi di Sungai Salai. Nah, meninggal hanya saja sintua. Sakalinya ujar buhan Sungai Salai, terima kasih benar Tuan Guru Jinal Ilmiah bahwasanya waktu kebakaran Sungai Salai pian umpat menyimbur. Pada sini dalam pagar maka orang Sungai Salai melihat Sidin menyimbur. Padahal nang Sidin menyimbur kartak saja. Nah jadi jangan diitirat kena kakawanan biasa simbur-simbur. Nah apa kata menyimbur bisa dijauh situ. Allah sambil bercanda-canda lah. Itu karamat orang wali lah. Nang kayak Syekh Abdul Qadir Jilani juga tuh lah. Nah, ulun ini pengisah lah. Syekh Abdul Qadir Jilani ini ratan beuduk maka sandal Sidin dipaco Sidin, ditimbai Sidin, dibuang sandal dibuang. Sandal bahari kayu terumpah kalung. Jadi sandal Sidin tadi ditimbai Sidin. Jaka bahasa kita apa guru berbuang sandal. Sekalinya datang anak murid Sidin, guru terima kasih. Ulun waktu hendak dirampok orang di tengah jalan di hutan hendak dirampok orang, ulun bekiau-kian, guru ya Syekh Abdul Qadir Jilani tolong. Bayi hendak menimpas perampok haro rabahan kalum pian kana dahi beritaan. Yo kalum Sidin jo katakut. Allah orang wali lah. Kembali menyalang-nyalang kisah. Jadi ada beberapa masalah hendak berwudu kata ada banyu atau ada banyunya apa tadi binatang buas nang mahadang atau binatang buas kadada orang jahat nang hendak mengajar atau banyunya ada tapi hendak dipakai hagen minum. Kemudian banyunya ada tetapi milik bagi orang lain daripadamu, padahal tiada dijual akan dia melainkan lebih daripada harga yang beradat. Nah ya Allah, banyunya dijualnya tapi harganya larang pada pasaran. Nah, lebih mahal daripada harga yang beradat pada waktu itu. Jika orang misalnya saliter 5.000 Sidin 50.000 kah atau berapakah. Nah oh ini ayo baik tayamum aja. Padahal tiada dijual akan dia air melainkan lebih daripada harga yang beradat pada waktu itu dan pada tempat itu, maka ketika itu dibolehkan tayamum. Atau bagimu luka. Nah ini bisa terjadi nah. Ya kalau banyunya ada tapi ada luka itu bacanya luka lah, atau penyakit. Nah ada sakit yang engkau takut binasa akan dirimu lamun di kana banyu pas beudu lukanya
kada waras atau penyakitnya ya kah nah bebanget. Nah maka ketika itu bertayamum jua. Jadi atau bagimu luka atau penyakit yang engkau takut binasa akan dirimu atau binasa suatu daripada anggotamu, maka hendaklah ketika itu bahwa engkau apa bacaannya guru Ehed? Maka hendaklah ketika itu bahwa engkau nantikan, ya kah? Bahwa engkau menantikan, menunggu kalau lah. Bahwa engkau nantikan barangkali itulah. Nantikan tuh dihadang dulu hingga masuk waktu sembahyang fardu, karena orang batayamum itu syaratnya wajib masuk waktu. Nah karena ada sebab-sebab nang di atas beberapa macam tadi, nah mungkin terjadi lawan kita nih banyunya ada cuma awaknya kata kau kena banyu. Nah kainai dulu, hadangi dulu. Bila tak dengar orang bang Allahu Akbar Allahu Akbar, nah nyarai batayamum. Kada boleh juga batayamum berdahulu, kada boleh. Sama lawan orang sil-sil baul. Sil-sil baul itu orang bakamih kada tiis nang berat. Nah minta maaf lah, nah bakamih itu keluar terus titika kena titikan. Nah bagi sidin nang berpenyakit sil-sil baul ini, baudunya pun mahadang nih baudu tapi nya lain tayamum lah nih baudu nya kau aja baudu tapi ini keluar terus banyak kami ini mahadang masuk waktu juga. Jadi bila sudah orang bang hanya dibasuh, hanya ditahan tempat keluar air kencing tadi parban, hanya baudu. Adapun orang tayamum nang beberapa masalah tadi karena kata kau baudu, maka hadanglah dulu masuk waktu. Bila orang sudah azan tanda masuk waktu baru batayamum. Jadi maka hendaklah ketika itu bahwa engkau nantikan hingga masuk waktu sembahyang fardu. Kemudian, nah mulai ya kayak apa caranya batayamum nih. Jadi sebabnya ada di atas tadi, waktunya masuk sudah. Kemudian maka engkau sahaja engkau singhaja dabu yang suci. Nah di singhaja itu artinya disiapkan kalau nah dabunya pulang suci. Kemudian kalau boleh bercampur-campur lawan yang lain lah nanya deh. Maka engkau sengaja dabu yang suci lagi tiada bercampur dengan suatu yang lain, dan engkau tapuk kebacaannya engkau tapuk, kalau bahasa kandangannya tapak. Dipukul kah? Dipukul. Maksudnya ini telapak tangan. Jadi kena anggota tayamum itu dua aja, maaf nah. Tangan dua belah muha lawan tangan. Mun utas pacul dulu utas, karena utas ini menghalangi dabu. Lain bodoh kau aja diputar-putar utasnya masuk aja. Pacul utas dalam jam dipacul. Jadi siapa karena dabu tadi. Nah, dua tuyuk. Arti dua tuyuk tuh dua kali sakit kalau dua memukul, dua kali pukulan. Kertas bersih. Ya kalau hanya di dabu. Nah, hanya ditapak. Nah, baniatnya mulai menapak nih. Sahajaku jerhati. Kalau lapasnya nawaitu tayammuma, nah di sini ada kena di bawah nah. Di bawah itu. Jadi tapak sahajaku bertayamum karena mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Rata-rata kan
sekali aja, sekali. Jadi sekali menapak, sekali menyapu. Muha. Kemudian hanya dibuang ini, dikipik-kipik. Nah, karena sisanya ini musta'mal udah terpakai tadi. Dan yang ini tadi sudah terpakai juga, kada boleh ditapak lagi. Nah, jadi dikapinggirakan dulu. Bahasa pulang kertas nang hanyar. Jaka kertas tuh. Jaka langsung debu di tanah boleh juga, man bersih, tapak aja. Yang kisah bakar kertas tuh lah. Anak pulang debunya sini, tapak nang kedua kali. Nah, ini jar guru diranggang akan. Nah, ini ranggang, ini rapat, pak. Nah, ini jangan dipelitakan nang ibu nih. Nah, ini ke sini. Nah, ini tadi ke sini. Hanya balik. Nah, kayak itu. Nah, sudah. Apalah kada usah, talinya kada usah. Kalau kena bahaya. Aduh. Ini bisa terjadi nih kalau minoyah nang karena kamu kena banyu awak banyakin apa ulun bahari biasa nih bertayamum karena kacacar itu kena banyu leh no ngarannya kan kacacar banyu. Dilanya karena banyu makinnya banyak timbulan mandi kada boleh kayak anak sembahyang ya bertayamum menjangkit kacacarnya. Pertama nangkana orang sungai paring di kamar nih lagi sekolah di Jamil imbah orang sungai paring karena orang pasar kandangan orang pulau negara hanya orang paling jahan. Timbulun hobong lo jadi kita belikan kami bayi-bayi bulik lawan orang pasar bemalam dulu di rumahnya tadi kamarian bulik bertayamum kami di pinggir sungai tadi. Enak sembahyang maghrib isya lalu dibawa bahari ke mantri Haji Tuhri almarhum. Nah ingat ulun Pak Haji Tuhri disuntik sidin ujar sidin pray harus bayar baikan sidin tuh lagi zaman sekali bersuntik 1.000 rupiah 92 93 sekali 5 disuntik makin behibok kadanya mengeluarkan ya Pak ini mengeluarkan orang di dalam pokoknya seikungan awak nih hibok kada ada salah lagi jadi merasain ngaran orang karena kacacar behiring salah betelantang salah kadanya mantu Pak bapupur kanji disuruh orang kampung. Nah saya kira dingin. Nah misal aja tuh anak itu tadi lalu ay bertayamum tak pakai kalau bertayamum. Ada bahari ada lagi nang banget lagi jadi penyakitnya lah kacacar api. Nah ujar orang tua di kampung ulun bakisah bahari mau dikaya wabah jon itu ya kalah nang banyak bener meninggal tuh nang sampat balapik dah daun ya kah ujar orang kampung bakisah bahari bener pangkala. Dan engkau tapuk atasnya 2 tanganmu maka engkau sapukan debu itu kepada segala mukamu sekali dan diniatkan olehmu ketika itu mengharuskan sembahyang seperti engkau kata nawaitu tayammuma listibahati sholatil fardhi. Nah, itu aja lah nawaitu tayammuma listibahati sholatil fardhi artinya sahaja aku tayammum karena mengharuskan sembahyang fardu. Itu aja niatnya.
Dan tiada wajib menyampaikan debu itu kepada tempat tumbuh rambutnya. Nah, lain kayak wudu. Dan tiada wajib menyampaikan debu itu kepada tempat tumbuh rambutnya. Dapat tempat tumbuh rambut janggut nih. Jadi kada wajib sampai ke dagunya kada sampai. Yalah. Amun bejanggut. Amun kada bejanggut kan sampai ya debu ke sini. Mentah kana bejanggut seadanya aja, biar aja. Lain kayak berudu semalam. Amunnya janggutnya nang kada tabal wajib sampaikan ke dagu. Kecuali janggut nang tabal di luar aja. Itu kalau semalam lah. Dan tiada wajib menyampaikan debu itu kepada tempat tumbuh rambutnya sama ada jarang atau tabal. Nang jarang kah nang tabal kah, ada wajib. Kemudian maka tanggalkan cincinmu. Nah, cincin dipacul. Cincin dipacul. Cincin ini bila batatai dua makruh hukumnya. Lah. Nah, kayak ini nama makruh. Jadi mah hendak ada makruh bersebelahan. Nah, kayak ini. Ngapam jaman banyak mengisi berganti-ganti. Bilanya hendak tolak tak konen lo siapa nanda umpat tak ulon jar. Nah, gitu. Gini bilang isok tak koni pulang siapa nanda umpat ulon jar ambil pulang. Ya lah segera jangan behirian. Baik bisa memandirian lah. Ada maksudnya nama dan asaringan hati memakai ya kalau nah dipakai. Amun cager betatai-tatai makruh. Sini dua, empat. Apalagi tiga, sini tiga di makruh benar. Nah. Kenapa jadi makruh ya? Kalau bina timbul kena utasku jamrut lawan yakut lawan mirah. Wih. Maka kisah-kisah pulang ini kam Allah nih anu kam nih wah nahan timbul kalau jangan diberiakan kesebuting lah. Ki agak kakat dia. Nabi bautas juga. Jadi bilanya bautas berpahala lamun niat kita mengamalkan sunnah Nabi. Sampai-sampai ada musalsal al-musalsalu bitakhattum, ijazah musalsal beutas. Amun hendak lebih lagi tuh ijazah artinya dibacakan hadisnya Nabi beutas. Tapi kada ijazah gini niat menuruti Nabi berpahala. Pada asalnya Nabi itu beutas kayak itu kalau jarus di kanan kelingking. Nah, dan matanya ke bawah. Nah, kayak ini. Nah aslinya kayak ini. Ke bawah. Nah. Lihat bubuan Hadrumaut Tarim bilanya beutasnya kayak ini nah. Ya kalau ada kita nih matanya ke atas. Ya kalau soalnya mau bawah orang kada melihat kita bergaya aja. Kira-kira aja bang lah kalau kita pikir-pikirkan kenapa Nabi itu jadi beutas di kalingking. Kan bila di kalingking ini berarti batunya kada mungkin ganal benar. Soalnya jari nang paling halus kalingking. Jadi kan idealnya sesuainya bila di kalingking ini kada usah ganal-ganal. Dan pulang batunya di ke bawah. Lamun Nabi kada betahan hati sidin ada begini ya Allah agak dan sebagainya. Cuman mungkin Nabi ini menghatiakan kita nih mun beutas jangan tapi ganal benar. Mun beutas jangan tapi ditampayakan benar. Kalau pindah timbul. Nah, jadi tergantung hati jawaban lah. Cuman Nabi kada melarang juga, kada mewajibkan juga harus di sini kada juga. Buktinya imbah isuknya jar riwayat
sahabat memakai kata di sini dan batunya dibalik ke atas di hadapan Nabi berdiam ya. Berarti kada dilarang batunya kayak ini. Tergantung hati juga. Amun niatnya innallaha jamil yuhibbul jamal, menampakkan keelokan ya kalau nah Tuhan elok kata jeneng elok-elok. Ujar guru Zakwan lah. Guru Zakwan tuh hawas juga. Kasyap aja bahasa kita. Ulun waktu bilang ke wadah sidin tuh pas nang hati pina raramiannya Bu Utas. Raramiannya Bu Utas. Ini Bu Utas ini bermusim lah. Orang lawas bang sudah ulun hanya raja. Pas bilang ke sana pian kisah Utas. Oh betul. Jadi kawan nong dihiga gabil-gabil. Kada biasanya jar Abu Jakwan ini berkisah Utas. Hari ini berkisah Utas. Tapi ulun gembira ujar sidin Bu Utas ini niat mengamalkan sunnah Nabi, maka selama Utas itu dijadi kita berpahala. Malahan di sidin ada tuan guru Bahari waktu hendak meninggal dunia minta ambilakan Utas hendak memakai. Karena sidin namun sudah di akhir umur sunnah-sunnah yang lain mungkin tapi kawata gawi lagi, jadi niatan mati dalam berutas supaya mati dalam mengamalkan sunnah Rasulullah SAW. Jadi nang mana berutas teruskan ya. Nah, ampun dulu nih mau buat ke kantong orang kada melihat. Nih mau dibuat ke kantong orang kada melihat. Paham gak pian? Nah, lawan dulu nih tahan diikut penyangat utasnya. Nah, diikut penyangat. Malabiu lah malabiu. Bu Utas rami, Bu Utas rami. Nah ujar arwah Guru Nuzhan dalam pagar nang kita pakai ini bila dipelihara nya mengiau kawan. Nah gurehin rasanya kada sampat menamai Guru Nuzhan kada sampat lah. Nah, almarhum Abah Nuh Guru Nuzhan meninggal 97 gurehin masuk mungkin 98 kah. Wah sudah meninggal sidin lah. Jadi ujar sidin Bahari yang kita pakai nih utas misalnya, sidin contohkan utas bang atau besi, sidin berbesi juga. Pengajian di rumah sidin tuh ini karis mangaris gantung-gantungan dihiga. Jadi sidinnya bekiau kawan pian utas. Oh jar kakawalan jar. Aku di rumah sidin dipelihara sidin. Diharaku sidin, disayangi sidin. Kamarian kesini nyaman bagian dari sini. Nah, datang pulang sabuting pakayakan ulun. Iya nang hibak lemari. Kehimungan. Masih mintu juga. Tapi orang nang kayak itu tuh boleh butas lah kada pemalar pulang lurah hendak nah jadi jurong. Nah itu kita nang aleh bano lah. Kita sayang. Nah. Kayak Abah Guru kumpul tuh. Butas. Nah ini nang berkisah nih sapupu bini ulun. Ya, berkisah sedikit lah. Sepupu bini ulun bisa sepupu. Mama bini ulun tuh mintu ulun lah. Pada sanak lawan abahnya itu nah abahnya nang sopo jadinya lah mama lawan abah berdua banding. Nah inya tuh bertugas di rumah sakit Ratu Jaliha. Diberi guru utas inya melayani kan menggantikan empos ya. Ini jadi orang ini untung-untungan jar di rumah sakit Ratu Jaliha tuh bila nang kana tugas di kamar guru bah behirian tuh pak bahasa kasarnya behirian. Kenapa jadi itu jauh itu. Nah jadi siapa karena tugas untung nang nyata untung beparak sidin dulu. Nah, mungkin jangan aku salaman kawan
Ternyata sadanglah di situ utas biar kada sadangin peraga hakar sadang peraga sadang sadanglah di situ sadang ikam orang mana, orang kampung Melayu, anak siapa, kebetulan dia pulang nih lah abahnya waktu itu jadi kepala yayasan kubah itu Kelampayan waktu itu. Oh abah ikam kah anehnya ya diatarakan jadi bulik pulang masya Allah kayak pahimongnya ikam bulik kami atar aja jadi supir sidin bini sidin kalau berbaikong nang bulik rumah sakit nih diatar perawat tadi diatar oleh guru utas dapat diatarakan pulang jadi sampai ke rumah biasanya mungkin diambil ke apakah lawan siapa bulik diatar guru guru siapa ujar di rumah kan guru siapa guru nah diberi utas asa percaya sakada kalau tapi itulah terjadi masya Allah pada kehimungan benar dapat utas guru jadi orang yang kayak itu apa ya dunia tuh pindah kayak leh ada masuk dalam hati sabuting ulun berkisah pulang ulun ini ketujuh berkisah nostalgia Burehen lah Burehen ini sudah mendengar berdiam aja waktu meninggal almarhum Guru Nuzhan nah almarhum Guru Nuzhan meninggal ujar kawan ulun di kelas di sekolahan di pesantren nah utas abah mau upayakan Burehen utas wah seorang kata dapat orang kata dapat bubuhannya itu jadi dapat karena waktu di rumah sidin tuh mau dibahadam tuh nah nang kawan ulun tuh tukang tuang akan banyu rasanya waktu itu bila ulang datang ke pengajian kawan ulun itu menuangi banyu banyunya 3 macam ada teh ada kopi susu jadi dapat inya waktu guru meninggal dapat utas guru jadi dibagi-bagi utas sidin tuh mau hati nih asa behiri kan apa tahu aja malah asa handak juga ya sampai mimpi ulun malamnya itu nah bagi salah ya. Teruskan kayak kisahnya nih terusakan aja itu nah katua langgar terusakan aja bila anda disensor aja guru enak anu mimpi malamnya mimpi almarhum abah Guru Nuzhan di kamar pengajian ulun datangi bah apa aja sih
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an. Masturna bi satrikal jamil wastur ayyub mu'allimina 'anna wa la ikhlas fi talabil annas sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alhamdulillah alamin. Taqabbalallahu minkum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
لا